When this world is being transmitted, I silently the grave. When I know sweet stranger song, I sing and learn to sing. I sing and learn to sing. I sing and learn to sing. And in a nobler, sweeter song, I sing and learn to sing. Ay may sa tingnak pa ng kablaw kada kayo. Iti naitak lang mo yung nagang iti Diyos. Iti Ama, Anak, iti Espiritu Santo. Kaya iti manubot kada tayo. Iti parabor. Nga iso nga niya po tayo nga iso Kristo. Nga iso nga nangited iti namnama itong galmay sa kada tayo kakabsat. Nga mangiliklik kada iti yaman. Nga pagpigadan itong galmay sa. Tapos iti kasta kat tigay nga makapagtutuloy tayo. Nga agabanti in tayo panagserbi panagaramit kada iti pagayatan ti Diyos kakabsat. Iti na palabas na Domingo, pagpagin nga kabsat, na tratar ko iti may papaan, iti pagarian ti Diyos. Keta naitari nga pagnaydan dagiti amin nga may salakan. May mo dagiti nalinteg nga anak ti Diyos, wano dagiti tao nga nagserbi. Nga iso nga mangtungtungpaw ka dagiti pagayatan ti Diyos. So nga kit babae iti daytoy kanito mga kapatid. Kahit kumanen nga talakayon iti tima nga kunana, iti may papan iti dayay pagannagan itong galmay sa kada tayo. Tapno iti kasta iti jay nga may liklik tayo iti anyaman nga pangalulaw ti Diablo. Tapno ang tayo nga mapan iti dayay panakadadael wenno panakayaw awan kakabsat. So at kayat ko nga may share itong galmay sa kada tayo iti dayay kinubuntaw ay may papan iti kulto, courts, kakabsat. Mo tayo like courts, kahit iti mapulpo na nga courts, kaya delikado kahit iti kakabsat. Daputa, manipod iti na santo nga surat. Iti panangi palawag, bueno, panangi baga ni Apostol Pablo, iti surat na, bueno, iti libro na, iti may kadwa nga Korinto, Kapitulo 11, iti versikulo 13 hinggan iti 15. Kaya nalawag iti panagpunan Apostol Pablo dito kakabsat. Iti daytoy nga mensahe na kadag iti Kristiyano digay Korinto. In 2 Corinthians chapter 11 verse 13 to 15, ganito po ang kanyang sinabi, mga minamahal kong kapatid. Sapagkat ang mga gayong tao ay mga bulaang apostol, mga mandarayang manggagawa na mga mapagpupunwari mga apostol ni Kristo at hindi katakataka sapagkat si Satanas naman ay nagpupunwaring anghel ng kaliwanagan. Hindi malaking bagay na ang kaniyang mga ministro naman ay mapagpunwaring na waring ministro ng katuwiran, na ang kanilang wakas ay magsangayon sa kanilang mga gawa. So, dito ay kakabsat nga makita tayo nga agraina dagiti kulto ken sikta iti agdamano kanawen ket dagiti na relihiyonan a grupo amang isuro kadagiti ulbod asursuro ayayaten nakakapsat numang payararamatin da iti Biblia ngem kaadwan asursurutin da wenno sursuro da
ket di mayanurot kadagiti kang runaan anak Kristiyan man nga doktrina. Dahil kakabsat, iti maysay papaawat na rito. Ti kulto kakabsat, ket isun dagiti mangisusuro kadagiti saan nga na Kristiyan man. When mo dagiti saan nga manamon kadagiti handa nga manamon kadagiti may papan kadagiti susuro niya po tayo nga Jesus. When no may papan iti nasampuan nga Biblia kakabsat. Isu nga dito'y kakabsat nga nasken nga maamuan tayo kuma ken nasken nga rud nga amu tayo iti kinapod mo may papan iti makunkuna nga kulto when no sekta kakabsat. Ket daytoy iti kailangan nga nasapol nga liklikan iti tunggal may sa kada tayo tapno iti kasta ket san tayo nga dayay mayawawan ket dakkel iti may pulo na iti kakabsat nga haan nga napintas nga panagdakkel iti na Kristiyanuan nga aramid. Sumagula na dito kakabsat nga naskin nga rod nga maamuan iti kinapudno may papan kadagiti kulto tapno maliklikan iti kinapigdaan ken iti kinaulugan. So nga amon tayo kakabsat may lasing tayo kin makita tayo babalan iti nasampo ng Biblia ibagana no anya dagiti kababalin dagiti kulto ayan na kakabsat wenno sikta nga isu nga pagliklikan tayo nga saan nga mayanato kadagiti sursuro manipod iti nasampuan nga sugat. Wen kakabsat anya ti kulto iti biyang iti pudno a Kristiyano ti kulto ket ulbod ana Kristiyanuan ken na religyonan a grupo ti kulto ket anyaman ana religyonan a grupo amang kilkilo iti naimbibiyaan at Kristyanismo at ang likudanda kinlibakenda iti naistoryaan ken kang runa na doktrina tina Kristiyanuan nga iglesia ayaw na nakakabsat ka. So po nakakabsat nga no adu dagiti magmamigan tayo adu dagiti may encounter tayo kakabsat nga nadumaduma nga kapangunutan may papan iti sursuro iti nasampuan nga sugat. Ket apay kakabsat nga nulad pinati tayo nga ibaga pinasanto nga surat ket saan nga mayanato iti dagay panangisuda. Adu dagiti saan nga mamati tinakutay nga Jesus kakabsat. Adu dagiti saan nga mamati nga niakutay nga Jesus ket ibagada nga niakutay nga Jesus ket saan nga Dios tao laeng kakabsat. Ngem babaan kadagiti nasanto nga surat ipampaneknek nga kakabsat nga niakutay nga Jesus ket isu ket Dios nga nagkatawang tao. Kadayta pisarsalitay ng Apostol Pablo, waling kasabay ng Apostol Pablo, manipod kadagiti Kristiyano, kay Filipos kapitulo 2:6. Ngayon na ito nga niakutay nga Jesus ket digay nga pindala na iti dalan akas maysa nga adipen numang paisuna ket Dios kakabsat. Filipos kapitulo 2:6 agindana iti otso. Wen kakabsat at dati maysa nga author uno manlura nga isu nga nangisalaysay manipod iti daytoy libro nga The Rise of the False kakabsat. Ket daytoy ket nayulog manipod iti Lucano nga daytoy ket maysa nga author isu ni Walter Martin kakabsat. Nga kastoy ti panangilawlawag na ti kulto ket maysa grupo dagiti tattao at pagkapitalanda ti pataros dagiti sabsabali iti Biblia. Ngem umadayuda kadagiti kangruna na sursuro ti na Kristiyanuan apamati nang nangruna iti dayay kinapudno ati Dios ket nagbalin na tao babaen ken Hesukristo. Dahil ti maysa kakabsat nga panangilawlawan ni Martin Walter.
Kaya adu dagijay explanasyon na ngem daytoy ti maysa nga napili ko na kutar nga panangilawlawan ni Martin Walker kakabsat. Nga ti kulto ket maysa nga grupo dagiti tattao nga pagkapitalanda iti pataros. So adu kakabsat dagiti agbuangay nga naduma-duma nga sursuro iti pagtitipuren da. Nga saan nga iti dayi naggapu iti dayi gusto nga sursuro iti nga sangko na surat no diket dagiti panunot da kakabsat no anya dagiti mapanunot da ang pagtitipunen da ket isu dayi iti aramidin da when no ang balingon nga doktrina na dapat nga surupin da when may suro da ket daytan ti pagtakderan da ket haan nga maibasi iti na sangkuan nga surat ay ayat ng pagkasi. Isot kapuna agannad titunggal may sakara tayo. Agannad tayo kakabsat kasano ti panagantaan. Panagsukimat tayo, panagagaw tayo, katag-isasaw ng Diyos. Kung mga kakabsat nga mamipakita iti daytoy nga kulto ket kunana nga mailasin yung tuida gapo kadagiti bumbumada. Diba? May dilig tayo, may lasin tayo. Ngayon no, kada tayo nga Kristiyano, kada tayo nga na natingnan, kinamulang kadagiti na espiritual nga doktrina, babahan kadagiti sasaw ni Ako Diyos, babahan iti panagbasbasa tayo, may dilig tayo kakabsat, kin may lasin tayo, dagitoy kakabsat nga doktrina, when no dagiti sursuro, dagiti kulto, when no dagiti sekta. Tanawag, ti kunana, niya po tayo nga Jesus. Manipod iti Matthew, iti Banghelyo na. Iti Matthew Kapitulo 7, versikulo 15. Ket narawag ti adda nga mabasa, manipod iti dayto nga paset, iti nasanto na surat, nga kastoy ti panagkunana, iti Matthew chapter 7, verse 15. Aging gana iti 20. Kaya kung mamasahin ka magsat, kaya nalawag, iti agta nga napintas nga panangipalawag, niya kitay nga Jesus, may papang, iti dayto na sitwasyon. Agdalwag kayo kadagiti mautod amang magpo. Naumayda ka na kayo ang nakatawis akas lakagmuro. Ngemi ti unod da lukuda ang narawet. Ay lasin yung tuyda dapo kadagiti bumbungada. Adaya ubas amaala kadagiti kalkalunay. Wenno higos kadagiti kas kasumba. Iti kas tatunggal kayo. Anasayaat mangted iti bunga anasayaat. Nemti kayo adakes mangted ti bunga adakes. Inasayaat kayo sa namabalin ti mangted. Bumbunga adakes. Nastanet ti kayo adakes. Dimet makaited iti bunga anasayaat. Tunggal kayo asaan namang ted iti bunga anasayaat. Mapukan. Ket may sumrod iti apoy. Iti kasta may lasin tuydaga po kadagiti bumbunga. Dahil kakabsat iti panangipaliwanan niya po tayo nga Jesus. Manipod iti daytoy nga paset iti nasanto nga surat. Ket may lasin tayo ida gapu kadagiti bumbunga da kakabsat. Ket datayo kakabsat adan na kung may sakit. Kailangan nga reason tayo. Kailangan nga i-check tayo dagiti nga sursuro. No adda iti umay kada tayo kakabsat. I-check tayo no dagita nga sursuro ket pudno met laeng. Ngem iti nasantuan nga surat ti Biblia kakabsat. Isu daytoy ti pakasarakan tayo iti sumlat. Nga pangkita tayo no dagitoy nga sursuro nga ited da kada tayo. Unoy bagada kada tayo ket pudno lang met laeng. Dala kaya ay kakabsat iti panangibaga niya po tayo ng Kristo iti babana. Iti verse 21 kakabsat.
nga maited, nga isu nga pan nakadadayo, wano pan nakaibabain kayo ti sangwanang iti Apo, intong sumaklang tayo kinkwana. Nakaspirit ito na. Saan na itong galmay sa nagpunang anya, Apo-apo, sumret iti pagarian ti langit, no dikit ti mga ramid ti pagayatang ni Ama nga sa di langit. Adunto dagiti agpunang anya, iti dayay nga daw, Apo-apo, saan kami aya nang ipadto itinagan mo, ket pinarwan mi dagiti sayro. Ket tinagan mo, nagaramid kami kadagiti agi adakatlan. Ket siya tipaldat punto kadakwada, uray kano, dik kayo amamo. Umadayo kayo kanya, da kayo nagararamid tidakas. Ito nga, ikulto ka kapsat, saan nga na Christian nga aramid. Ang naisuday to'y tikupa ti Diyos kakabsat. Ang naisuday to'y itidadi binangon niya po tayo nga Jesus nga iglesia na. Pati binangon niya po tayo nga Jesus, ket isudaya isu ti bagina. Ayaw tayo makakabsat. Dagiti agdaydayo tinkwana, nga isu nga mangsurot ng tungpal kadagiti pagayatan na, nga isu nga nailanad manipod iti nasangtuan nga sugat. Dagiti agdaydayaw kakabsat ket agtakder da iti dayay nga kunana nga pagtakdiran nga isu iti napintas nga panangitakder tayo babaen iti pamati tayo nga nuan niya ti kunati Biblia ket isu ti pagtakdiran tayo at isu ti sawten tayo nuan niya ti pagulimerkan ti Biblia isu ti pagulimerkan tayo kakabsat ket dayta ti napintas nga may pundasyon iti tunggal may isa kada tayo, nuan niya ti kunati Biblia, ket isu iti surutin tayo. Han tayo nga surutin dagiti haan nga kunati Biblia. Karay tato isu dagitoy dagiti propaganda, nga isu nga sursuro dagiti kulto. Mailasin tayo dagiti bungbunga da kakabsat, ket kunana pay nga mangriribok da ket dadaulen da ti Ebanghelyo ni Kristo. Tiyaramid ti kulto kakabsat, wano sekta. Ket isu dadi mangriribok, ken dadaulen da iti dadi sursuro ni Kristo kakabsat. Balbaliwang da, dagiti sursuro, dagiti na Kristiyanwan na yung Biblia nga sursuro. Tanalawag ti kunan Apostol Pablo kakabsat, manipod iti Galacia, ket nalawag iti tunggal maysa. Ada Biblia yu krabi niyo kakabsat, taray ito'y iti kunan Apostol Pablo, nga adu nga mapanda, ket riribuken da, dagiti pangmati dagiti adu. Ket iniktan na Apostol Pablo, iti balaag, nga nuadda sumurot, iti dayta nga sa bali ng Ebanghelyo, ket bigay na da ti panakadusa. Tunga kakabsat iti Galacia, Kapitulo 1, iti versikulo 6, hagindana iti 9. Galatians chapter 1, verse 6, hanggang 10 o 9. Ganito po ang kanyang sinabi. Siya mas dawak iti lakayo a pumanaw iti nangawis kada kayo. Iti parabor ni Kristo, tatno sumunod kayo iti sabali nga Ebanghelyo. Isuwa saan na sabali, nudiket excuse me, haan nga sabali, nudilay nga daduma, amang riribok kada kayo. Ket kayat da, kumaadadailen ti Ebanghelyo ni Kristo. Memuray, dakambet laeng, when mo may sanang hel nga gapos igay langit, ikas kasabana kada kayo, himay sa nga Ebanghelyo, anay duma iti dadeng kas kasabani kada kayo, mailunog kuma. Dahil tayo pinangawas. Verse 9, kas itin sa umin,
kastatin sa ukmanin, nuada mga kasaba kada kayo ti maysa nga ebanghelyo, ang maisupadi iti inawat yo, mailunod ko na. Kada ti ang nakakundin na. Ang nakadusa, dagiti mangikas kasaba, iti dahil na iduma nga ebanghelyo, nga iso nga insursuro niya po nga Jesus, kininsursuro dagiti apostol, tanalawag ti kuna na ditoy, nga gapuna, nga nuadda iti mga kasaba, uno mangi kasaba, kada kayo iti maysa nga ebanghelyo, nga naiduma iti dahil kasaba ni kada kayo, mailunod kuma. Kung gapuna kakabsat, nga gamnad ti donggaw maysa kada kayo. Kado dagiti mangriribok kada tayo kadagitoy nga panawin manipud pa idi damo inawat tayo ni Kristo nga adda tayo iti palagserserbi iti dayta nga pudno adu dagiti umay nga mangriribok kada tayo ngem no saan tayo nga malabanan dagitoy ket mo saan tayo nga agtalinaen ang tayo nga umagawa nga gadaw kadagiti sagaw ti Apo ket digay kakabsat nga mayaw-awan tayo ket digay nga mapukaw tayo kakabsat ket digay nga sumurot tayo kadakwada gapu iti dayay nakuran nga pag nakaawat tayo kadagiti sasaw ni Apo Dios ngem itan ampay nga naladaw ti amin agtalinay tayo umadawat tayo agtalinay tayo iti pamati agtalinay tayo iti dayta nga iglesia ti Apo nga iso nga binanon na nga sumurot kadagiti ng bibiyaan nga sumsulo ayayaten kakabsat at ita tayo kakabsat agad dagiti pagilasikan diba? Lalo iti dayti pandemik ay sa daytoy kakabsat na pangite iti panagriing itong dalmay sa kada tayo at may tikasta kita mas may pakita tayo kaya karigagay tayo nagserbiti ni Ako nasan tayo nga tayo mauma nagserbiti ni Pana makas din nga daw ti Domingo at datay hindi kami nakasagana tayo kaya nyo naman dagiti activities nga na Christian one dagiti tayo important ang tayo nga mauma para itati bundaway tayo habang natatayo tayo na sinigyan. Seek ye first the kingdom of God and all these things shall be added unto you. Dahil kakabsat, ang karahin na may pagbagalay na mensahe kakabsat. Karamihan na lang yung magbagalay. Kahit mo kagay, kailangan na rin na naagawa tayo kakabsat. Number 2 kakabsat, na mangipakita nga may lasin tayo dagito nga kulto nga iti nuanya talaga iti kababalinda kunada kakabsat kastoy apay arumang ay dagiti kulto kasday kakabsat apay marumang ay dagiti kulto kaya't nangarod na sawen nga dada iti kinapudno kaya iti kunana nga apay marumang ay dagiti kulto amo tayo kakabsat na may papang kadagiti na inubungan nga banbanag adu ti mayak kakabsat ko adu ti agtarigagay adu ti interesado nga mangkita mangbuya amo yung kakabsat na may papang kadagiti mensahe nga na Christian one basit iti agdingdingag wenno basit ti mangbuya wenno basit iti mangkita kakabsat handa nga maanusan ngayon no may papang kadagiti bangbanag nga saan nga na Christian one digay kakabsat bilyon iti agbuya ay duma di ba kakabsat so nga nagranay no kahit nangarasawon iso tipudno para kada kayo kakabsat kadagiti na inubungan nga bangbanag adu kakabsat iti interesado nga mangkita ang tayo nga may libakan makikita tayo milyon iti dayta na views na wenno comment na gado ngayon no may papan kadagiti na espiritual nga mangbanag nagmamayat na mensahe nga may proklamar wenno may banat sa iti mga kakabsat wenno may share manmano iti matangeg handa na kayat na dahil tuwi kakabsat iti mensahe ti Apo
numampay, basit nga makita tayo, may misyo iti makita. When kakabsat, ang subliak, iti may tadwa nga pintos. Apay nga rumangay, dagiti kulto. Apay nga dagiti sikta, ket rumangay da. May sa dagiti argumento, apa nagtakkel ka dagiti kamkanang at kulto, ket isu daytoy. Kunada ditoy, kakabsat, no daytoy tipudno, apay nga ron, ang nakarang-rangay kami. Way mangmagihan kayo dayta, di ba kakabsat? No makidiscuss kayo, siyempre, nagdadmo kami. Papalingahas gay, ito nakapagsa. Nagumus, di pa nagdaydayaw. Wen kakabsa. Dagiti argumento. Dagiti pangawag kakabsat. Nga panang convert da, kadagiti tao. No daytoy di pudno, abay nga ron, anak karangrang ay kami. Wen kakabsa. Tuloy. Nagdadakkel, kinagpipintas, dagiti makita yun. Ngayon kang pagdaydayawan, nakaulumos, naglinis, kinagdumapay. Ngayon kakabsa, daytoy iti adda. Na argumento. When no may bagada kakabsa. Tapos iti kasta, kat dagirit na tayo, makita tayo. Ngayon agpanunod tayo, babalan iti pamati tayo. May kadwa, puntos ito'y, saan at itinado, kinapintas, kipatakder. Ken, dumapay, iti pangrukudan, tina espirituan, at kinapuno. Dahil kakabsa. Ulitin, iti daytoy na panakay palawag na, saan at itinado, ken tinapintas, kipatakder, when nudad dumapay, iti tayo pangrukudan, tina espirituan na kinapudno. Kahit makita tayo dito kakabsa na makita tayo natin na espiritual na kinapudno. Kahit isudali sa salitaan ti ako, na isudali palagtumpal kayo sa nagbibiligin. Ayo panangaramin, ayo mus, iti husto nga wagas, iti panang sursuro nga sumuten, kitong dalmay sa karatayo. Atas ko na, Apostol Pedro, ano po di Acts chapter 2, verse 42. Nga nagtalinalda ka dagiti sursuro ti apostol. Babaan iti anya kakabsat, panagtitipon nga panagdaydayaw, panagkarkararag, panagadaw, panagtitinis iti pinapay. Kaya nagtutuloy da, nga nagtulo, na kayat nang ipawat na jay nga saludsod, rumang ay daga po iti agresibo. Kaya dagiti propaganda, adiwaras da kadagiti adungan na dumaduma nga tekniko kamsa nga isu nga panangala da iti ritma dagiti adungan paliwar na ken dagiti da dumapay nga nalubog nga susuro so nga daytoy iti papaawat na kakabsat iti dayan dagiti baga nga apay nga nagaduda apay nga lumakay kami gapo dagiti teknik daya iti nakakabsat ngem mumampay kasta adda kada tayo makita mo lain gulo mga miris lupos lumod lain dagita nga pampletas gulo dagita nga maiwaras nga isu nga mabasahin ket adda kada tayo nga mga dalmod lain yan mo san tayo nga maawatan bigay nga matinagtan mo tayo nga sareng ti Biblia ang tayo nga basahin ti Biblia ket ang tayo nga awaten ket ang tayo nga si papamati ang tayo nga ikararag ket ang tayo nga mawaten neta matinag tayo kakabsat. So wala ko natatay na agong dagiti propaganda na pintas ng sarsalita na isu nga pamalianda iti kontamin sa kapatid. Rumangay daw dito kakabsat gapu kadagiti agresibo da na propaganda aliwaras dati adu apampleta lebro kin paliwar na ken iti dayay kadagiti araramid nga hanos ko na doktrina agam na kitong katay sa karatayo dito'y kakabsat awan da jay makutputar nga nagan uno ang yaman awan kinutputar ko dito'y kakabsat ngem itinasanto nga surat ipalpalawag kitong dalmay sa karatayo nga kasapulan iti panagsalukag tayo
Kanya kay kakabsat, iti paawak na litoy, adu dagiti tumipon kadakwada, gapu kadagiti na materyalan, at inarang ay wenno makita. Ngem iti nakawisan titunggal maysa kada tayo kakabsat, na makitipon tayo iti dayta nga iglesia ng Putay Yesu Kristo, babaen iti pamati, babaen kadagiti sasauna, kadagiti na imbibyan nga susuro, nga isu panagdakkel titunggal maysa kada tayo, ket dayta nga paralo ti Dios, isu dayta tinaited kada tayo, ngawan iti sabali nga pakaisalakanan manipud langit, mundilaeng nga Putay nga Jesus, nga naited iti rabaw ti daga. Dayta ti kunana di Aramid kapitulo 4 versikulo 12. Ngawan sa bari nga nagan, nga isu nga pakabalikan tayo nga pakagsalakanan, nga naited manipud langit iti babati, taga-kakabsat, mundilaeng nga nakutay ng Jesus. Dahil suday ta ti parabol kakabsat, tagapuy ti parabol, nga insalakan tayo. Dahil suday ta ti kunan ng Apostol Pablo, di Efeso kapitulo 2:8. Amen, kakabsat. Ti parabol, niya putay ng Jesus. Ang nga nagiging na materyalan, wala kang tayo, kapitigay nga nagiging na materyalan, na espiritual nga panagserbi tayo kinihapo Diyos, nga panangiday tayo tayo kinihapo Diyos, kapti parabo, ikod nihapo Diyos, kung kalmay sa kara tayo, babaon, panagtumog, panagtumpal tayo. Ken, nang nanghuna, idagay salvation, in the midst of it. Amen, kalaksa. So nga, maya, so nga, tayo kalaksa, ken, adun tumipon kadakwada, dapu iti kinaraan, amak itala. Dapu iti tingit, dagiti leader, narigta, kinagresibula, saan paya na saya at ilamag da, napilit da, na mangintasaba iti pulto ng ulbot, dagiti sursuro kanatawan. Adun mapasulot da, at at tao, anangat nato ng robakman, dapu kadagiti influensya, iti na materyalan na bambanag. So nga makita tayo kakabsat, kapag kadagiti na materyalan na influensya, kitagdagtong na di makupo na center of attraction ng self-righteousness on. Adi yan ang nagari ng yan, hangas ko kaya iti ako. Alam mo kakabsat, adupay, nagiti paawag na ito, ngayon iti mauli, kuna na, so dahito, agang nagtayo, dilake tada mangkayaw kada kayo, kapo kadagiti filosofya, ken makalinaw kasusuro. Kaya ito'y nakabsat, iti unang-unang Apostol Pablo, nga agad na diti tunggal may sa kada tayo, karayta iti mama, iti Colosas, kapitulo 2:8, ken adunto dagiti umay, namang filosopo, when no dagiti, mangiyaw-awan kada tayo, ken agang nagtayo, ayayaten anak sa alawen, anya tinakristiyanuan at doktrina. Patyan tayo, iti tinanalay, iti Biblia. Isuti ko na nga, iti naitadwa nga Timoteo kapitulo 3:16. Dumatag tayo amin, iti Apo, iti pamutuan, iti Apo. Isu daytoy, ako na, iti Apokalipsis kapitulo 20, iti versikulo 15. Then iti Matthew kapitulo 25, verse 26, kakabsat. Dumatag tayo amin, iti pangukuman, iti Apo. Iti panagdaydayaw, dagiti Kristiyano, iti panagadaw, iti sasaw ti Diyos, sursuro dagiti apostol, panagkakadwa, panagpipignis iti tinapay, so iti panagsangpasina, panagkarkararag, panagoperta, ken kantanta nga espirituan, panagpiping na tugpet, ken panagpipig tayo, kadagiti mensahe ti Apo. When kakabsat, dagitoy, dagiti panagtaktor tayo, aramigon tayo dagitoy, ang tayo nagkitatan, kitagtutuloy tayo, nga agserbi iti Apo, aninda, nalayo ni Apo Diyos, dagiti bigat tayo. When kakabsat, dagitoy, dagiti mensahe man nga nagbati iti kumbalmay sa kada tayo, katsapay ta, naawatan tayo dagitoy, katsapay ta, dinaybati iti kumbalmay sa kada tayo, agang nagtayo, kadagiti maulbog, na manusuro, agang nagtayo iti punto ay tinakabsat, dagiti natawaan susuro, litlitan tayo, ni Apo Diyos, inangidalan, ang best kung damang sa kada tayo,
Kaya sapay talaga din sa sauna, sumanen, kinanglukat, kinangitad kada tayo. Iti makintas mo rin na, naman itong tuloy man, iti panagserbi tayo, iti ginagaw, matarapya. Naimbag, nga Domingo tayo ano yung kakabsa. Kaya nga Diyos, di magkita ba, kada tayo.